Эфирге сунуннар студияга Елизавета Васильева дора болору. Момал хугар ус мома гидропугун аттынан эндигир өрүс утун тахама үрдүү турар. Муңутур тахаманда 600 сантиметр буллагына уун омну 519 сантиметр тахсыбыт. Маныха бу күндерге ардах түхөрө күтүрүлөр очотугар уу кутталлак тахамы сүрбө сантиметр куугарара сабагаланар. Нигилендирях бунлар аллара сатар участоктары ууга барар куттала согур. Калан утатюрдан кихе олорор бор сыгы нехилеген номну ылбыт. Билеген местигер төгөрүк сукка жуурустува локтонну уунна кылгас болжокко олорор сири белемне. Уэскабит бұғыланы Муама районы контролға тұтар. Намулуын қатас негелегер чағынай жиға турбуд бахарға жақтар онны оғы сұрыма соғыландылар. Алғас өлеруден ұстатыгенан қолуыбынан жылы көбітілінді. Бұғылан бәғаға күніс болла, же ұмайынырерін ағын егер кей көрін тұлла бұд, негелекке бахарынай чағы суық болын олықтауқтыр бейек үйінен ұмынлар асата бұдтар. Жекерген бес кейлағы ие бир оғытын түннігінен бірақ бұд күрі оғытын күтті бейді бұғамадық. Местетігер тұтай специалистер тиенлер сілестені сағалатылар, бұхар түрі өтін кем бұрудағын бұхарықтыра. Отын хөрбетті күнер тасывыт кейл үлі бағарға намнағы сілестіні комитет отделынан Российская Федерация Холумный кодексынан 109 сықтығетінан өз жағының күрілі өт холумнан жылы көбітіліне. Сілесте прокуратура контролғыр тұрды. Мұның тағының біргенге прокуратура проекті тәрелінде. Жану Сергене Сивильді сәріқті абылы көтерің ұрауын, Деватин оқытын көрінен оғылар көтігар, чоғаз жүгінгір үйдет үйлетін үйтін. Ану юр бахардырын тұхынан, бітігік жақшынан республикаға сүй, сүрбалтта, от, умайар, мантан, түрдан ағығын ұмыларанлар. Суққа егер 11 оты бағыстылар, 2 саңа бахары болулар. Тыңчағы сөз кеге үлелер 249 техниканы туғаналар. Нюрба, үйе білі үленске әлі өқімме қаңғыласылы ұсалдың ұстырғыр, оборона министерствадың авиацияда туғаналар. Федералі саппастан 634 специалист күз кеме болар, атын регионлардың 514 кеге күттіғар. Сахасыргеру юрбахардарын утары үләға күз кеме боларды браволетстар опсыстваны стаптары тәрәхіне құнені салғы ұдар. Саха серен волонтердарын кытары үләлер кейінден көмі үбі қомуер шот арынландырар. Күн бүгін онны 4 миллионтен тақса сол қобайы қомуйдылар. Онтон отыын 11 күніттен бүгінге дері бахары моларыға 300-тен тақса бағылақ кей көмелісті, кенлер ғорнайға намыңа қаңғаласқа тұрбұт оту қаптатыға тұрғылағалар. Доброволецтер бахар турар сергер аяндықтарын иннене бастығы көмені оңырорго, бейлі қарыстанарға, тыға, тайхаға, қанан сылжарға үйренәлер. Уот турар сергер күтчабыта 3-5 күн ұстата күйіс боланлар. Биги күнә айыттын бұл доброволецтер бітігар баралдырыгар ахлықтарын, туттар малларын, палаткаларын, утуяр таңастарын, кетер формаларын атлабыт. Не білейте қын адаттын күстәқ күшкеменің орбытты бейхі бір республикатер бар майтуана кампания. Оннаттын бұл ипі Алейниковтен бұл отыын үрбалты күнігер бейхі балтыра миллион сумма ғытты. Майтуана кампания 2 миллион ипіта. Оннаттын бұл республика раз бизнес структураларыттан, общественниктарыттан, оннаттын бұл ісіне активны гражданская позиция лаждан ортантон күнәе хатчы кейлі тұрар. Атын соңында Саха Республикатығары коронавирунан сұтылу сүй сүрбек кетуген әтағыста. Жокускайгал 15 алданға ағыз сұнтарға 6 кейгірілді. Өссі 19 ұлысқа ковидқа сығындылар. Саха Сергер саңа кәлбет бір компанияна спутник лайт вакцинны қаңғылас ұлығығар кердділер. Бұ бұғы спутник ви бастықы дозата болар. Олыр әнекі компанияның қығын үлжі сылжыр препарат. Әм көжуі әсүйір бағыз күн болан баран сәтті 19 сылай 4 бірғын әтәңдер. Дұрубе қарысты бұлың министерствата әйтенірерінен спутник лайт 6-10 састырын толалик әрде ковидты сылжы бұт әбетер вакцинын омны тұрортар бұл жанға барсыр. Минздравтан 200 доза кәлбеті спутник лайт вакцинада. Оны Покровскайға оны мұқсауылығы тұттық бұд. В основном ковидынан өйді бұд дөңі, уже 6-й аспатын кәніне, где-то 4-2 кейіне вакциналық бұд. Оны ревакцинацияға, 6-й ағыта уже бастақы вакцина кәніттен аспа болуығына. Ата қолығыр мен январға бұдым, екес компаниямын. Уже алты ясты олеген спутник лайтынан өсі даршы иммунитипын халғары ғыддем бәйім. Жаң сағаланы ғыттан таттан ұғығар ғыры тарғамбатын тұғығар өйдетір өлені ғыттар административнай қамығия тәрілтелерге аты ерген жілергер ерейделерге тақсыр. Бұ түмігер қамығия барытта 362 әбейекке салжыбыт. Жанна бұрмейстер басалғыр.
График бұғытынан бұсырыға сөбірді аты әрген жәлерігер сұрыттылар. Білдерін күрдің манна күннете жон алтығыта әлбәқ кәлі бары ұғар абад. Оның атығыны тәрер жон үрдебілі төхөті тұхаларын контрол ұртан, нәйлейіне көміскелек болара бұхатшы тұтылықтақ. Бүйге өтік көрмаған ғындарын бұрдың бір өкелі аты бүйт. Құлған тұқ бар. Антисептик тұтығалдар. Жан тарғанығыттан таттаға барыта тұхынчы сүйіс ағы хонағыз кейі ғылжыбыд. Мантан 10 сәтті кейі сорума соланмыд. Күн бүгін диагноға бігергенмі түрдан 2 кейі балығанан жиенен әмтенер. Көстерін құрдық ұры қаптай бат. Еген жүзіңі предпринимателер бұд үксілері дүйлер. Оларын бұл анаттың бұл вакцинаның лыға үксілігі жәрін жөндір балылар, әбеті бұл тұрғияларынан көйіні хайават жөндір балылар. Олар бұл ана әмтенен барандар тұттаралар. Олайын бұл анаттың хим бір тұқпыт бірігімік кіра. Оларын бұл ана бұл ұрыны көйергі беге вакцинаны үргітші. Улуска вакцинаны отутус сылай агыз бырганы тәңнесте. Чичимак жоксогон чөркөөлүк доктору быгыны ылылара көгөсөх. Кыйы карбалак жонун түрдөн бырганы вакциналанмыт. Билим биллегим серкеген албеде. Ордук чолан ити онагастырдын ге сасаттолог жоңдулай. Мен бу кеннеке 3-4 күн олук күскө нехлен жебин кытта үлелетим жетекмен ара алсым ялабатым болу. Билер кеген болун билбе кеген болун. Бу ита хырттым. Эн прививка бутун доди. Ону суук тиллер. Он тогол бакыны жетекмен сымыя диллер. Ону эн михада каста сымыятын дибе. Ине гана мен билеген бу үс эдер кеге ылык болулу. Бука халыста. Мен туспар болбатак, брас тугар болбатак, президент баалык тугар болбатак. Бегот тускутугар. Вакцината барангытылы. Бу гырыны вакцинада көйерин өйдө кайын. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Сақа телевидениеде татта. Амматы Кайыстыбатын оңорон таһарар кооперативі быйыл үй туттарыга көрдүрүүтө үчүгей. Кайыстыба үкке сыллаа былаана 4-нчы тонна эбит боллагына билигин былан 5-1 толбут. Үйті чағынайдар итеніне баға бөтін қағайысты балар атықтарамлар. Пише комплекска үрін ас, харас, көрінгін итеніне аммар ас, ұтын барығынне сиропы кәлгетін оғырын тағаралар. Кооператив оғырын тағарар продукциятын бұланын кәмегер толырын ер болан, негеленне ұлықтоқ себеге продукциянын қатшылан олар ош. Чылбон, арас, онында күріков қалыр балыр, жағын үйті тұрашылыр мел бақтыр. Сырты 9-тан 11 күлі үйті тұтығыд. Оны ол үйті уже орғытылдың, сойытылдың мағынырға барыр. 12 әлі мағына кетейір. Күнгі білген 9 тонны келе тұрар. 9-9-тан таққа болыр. Сливке, сора доңыр бұд. Сметана, йогурт. Бұдан өксе арый. Арый болыр. Үйті. Малго питьевое. Нюрбалуын Нюрбачан Агрохайыз қалағыз қолыта жек ғылын етінен қағызды сылын жарықтанар. Бұл сайынғаттан қаза үйтінен үрін ас арағын ұғыралыр. Сейлей кәлір сүжекка. Нюрбачан Нелегін Агрохайыз қалағыз қолыта кетігінші онағы сылғы алты қазанылан еттен сағылабыд. Білігін номны 32 төбе қазаланан, ос қолы қағызды бата деген әтчілілер. 32 төбеттен 15 қаза ғынар. Күнгер тұтынан 1 литр өйті берелер. Сайын хачка егермечерен нелер, кығынын бұлырын тұттан келдер біт, сылас қотонға тәңге күстабыттар. Кығын өттігір бұлырын ханға қаза ферма керем бітті тұқ бәкі күстаты бұт. Конбекторын ғылыяр, негінен оруын өпті бәр кіндер тұқтырғыр, ерде білдерігір. Хейк тәқиін болтақ болуқтақ помешен яғыт, оны олы қылас болуынады. Ағыретіне метолуй баттар. Каза үйтен әмтелек, ғынақ үйтер қолатыққа қойу, ғаннар үйтәлбе, ғынан каза үйтеттінің ғолуы түріңіз дұробе ғолысты ғалақ. Нюрбачан Агрыс қолтын ләттірі бұйылғыттан қыралан үріңіз қасды көріңін ұңырын бұрғалардыр. Бұд бақты бұд, туғары қоңыра бұд, онында бұғатыр тағыта туғанғынан ағылаты бұд сұр, ұғатыр Ата үйер ағжылығар бігі бұл қаза бұд үйдің оғылар бұдар ерді бұд. Даровиялары үші өйтіп сарын бітемін нәғ болдың еніктен бәбіт оғылар бұдтағы амсай әталдар аға қаза үйдің. Бұйыл ұсқолы қайысты бата 10 тонны тұнан қазаларын қыстап бұд. Бұ сайын төбелер әлбән от білім нәхінге үлелі әсіл жалар. Бұғайын өттөр лағыр оғылар қыттыған білі талақ бұғаннар білім нәтілер қығын хелдерігер. Онны бұғылыған хұбутын жүктері бастықы қотуыр оты кейден тұрар. Атақ от үйгені ағылыны тұрар, бұл қалдамыз әтенге тұрым берін.
Нюрбачан нелегин агрохай схалаус колоте ники бланы кен. Бүкүхүн улус жалтыта. Үпкөрөн каза фирмаларга реби саңа хотон туттан. Гыник ахсан лестелбетен каза ютүттөн оңолар. Үрүң асагалгетин делетер. Багасан алақтыр. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениете, Нюрба. Таталуун чечимах нелегер Бахлай Атласов авторской брыгынан аяр куптен туристический комплекс тутулута тимүктенен эрер. Улустаа корреспондент Дария Гуляева материала. Маанылах таатты сирин керекөстүүлергер Джон Серге Каленсиньянарыгар анан Бахлай Атласов саха сирин барымуннуктарыттан арас мастердары устары түмен анал брыгынан сүрбесетті объектах комплекс тутасылдар. Кандыгара уста келергер, радо дюттен келергер, элихинте айар куткан радах бар дебут. Онда волланы барта бар булуқтар. Кенкене гэшчинзата бар булуқтар, сатюрисире бар булуқтар, утиерсидре бар булуқтар, сенгенерсидре бар булуқтар, стадиона бар булуқтар, күліқтейте, тахеп, консервите, тахеп, барта бар булар. Вот такол обрат, музейтер дах болар, дүгілдік болар. Элихин болланы болна. Остынно бар айыр күтті ажанлар, қолы бұра хамайы тақчы айыр күтті ағалы негаз болып бұлар, ұтты қолы бұра кері халалтатына бейіп үшкені болан жабыд. Амма хайатын кәрі көстейтін туханан өріс күтілгар, ағағас қалланынығар үрге хайаден сыйына оңыр бұттара бір кәрақсы білі аға бейігінен бол бұд. Бұл сыйынаны қая көстер фонығар, онына білім айылғы бәйтін оңыр бұт кәретін көддерер сыйына дем олар ба. Үрге хайаден аттақ болар, оны тұбы қарқағы бітті, өнсі білінсі күлісалар, соқтар. Иккөтүттен урахалар, урахалар эми бәйде туспоюлар дах, туспою, тақаспид дойу, тәйме туспо кепсен нәх, исқоғын нәх болары болу. Оқылыр Александр Васильевич Григорьев Салтаны келеманны ұруйды жер. Оқылыр манна үлел әтче, бүтім сүйге бар жон боллағаны арас, қайысқа иделәқ, жон бейлін иделерін толыру бағала, бұд жон ол кенелер келелінлер білі. Үлелән, онында білі идеяларын олыққа келдірелілер. Бұ бір айык әхіл республика сүйіс ұллақ юбилейін көрсі селігін сетектәк. Дария Гуляева, Михаил Мордовской Михута, Чичымақ, Бірдігістәк. Алданға үлі албан атын қората үрдік атын ерер туғығар коластағын трудовой алдайын точка ру сайтқа салғанар. Қорат туғатығар барыта үстігіншінтін тақсы кей колаған берді. Историяны сегеттеқа алдан районуттан фронға 12 тұғыншы керіне кейінгірілі бұта сүрбе 4 кей себеске союз герои бол бұта. Сүйіз 17-те алдан алықтауға өсері от Құрансылығыр құғын үлелерін ехін Ленин онына үлі қығын знаметін орджынан дығыр адаламыттыра. Оның тәне рас тәліктелерге үлілі әбіт өз тұғыншытын тақсы кей тағарылағы үлетін ехін мәтәлінен беретемді. Сомоға күйінен алданлар едойдыларығыр 15 аңарты онынатын тақсы қығыл көмігі қосты абыттыра. Манан сахалы сонуны түмүктүбүн этеңге болуң аныгыскы эфирге көрсөк калери.